Bye na. Matutulog na. Ugat ni Santiago. Mega love shout out. Matutulog na. Ay, kanina pa yun.